Habidere un schee, dass ihr widder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Warum is mei GUI ausgeblendet? Das is jetzt die Frage, gell? So. Mal widder schee, da drin zum sei. Gehn mer auf unsern Aussichtspunkt auße. Einfach schee. So. Mancher fragt sich jetzt, warum ich da außegeh. Ich mich aa. Hoppala. Wie ma sieht, ich hab e paar Äpfel geerntet. Un dass ma die mal widder unten haben. Dass widder mal alles nochwachst. So, mir braucht ma jetzt e ganz bestimmte Sach, braucht ma mir. Ich weiß bloß net, ah, da is die, okay. Mir braucht ma Obsidian. Obsidian un Burger. Burger un Obsidian braucht ma mir. Un das wird jetzt die Aufgabe für die Aufnahmesession mehr oder weniger. Wie schaut's da aus? Dann refined, refined, jawohl. Is nix mehr drin, gut. Tragen ma das mal kurz hinter. Ah, halt, das haben ma aa noch dabei. Ich hab nämlich grad noch die ganzen Pfeile fertig gemacht, dass ma das jetzt fertig haben. So, dann Gold. Ich muss das aufsperren. Die Frage is, was jetzt so refined? Das is refined. Un die haben ma kurz die zwei dann durch, obwohl die haben ma einfach, haben ma net irgendwo Gold Nuggets? Einfach da dazu dann. Oh, unsere sieben Diamanten, was ma immer noch haben. So, ich lass mal sagen, mir suchen uns jetzt mal erstmal Obsidian. Upp. Wären das Schneeberge? Wie geil. Voll geil. Da müssen ma gern mal in die Richtung so. Aber da waren ma schon, gell? In die Richtung kann ma mal gehen. Da waren ma noch gar net. Okay. Is direkt so. Direkt in die Richtung. Da waren ma noch gar net. Obwohl, eigentlich möcht ich gar net so weit gehen, möcht ich eigentlich bloß e bissel Ding holen. So viel Sachen gibt's eh noch gar net, was ma brauchen. Das is jetzt widder die Sach. Da. E Dschungelbiom tät ma aa noch brauchen. Das is das, dann kann ma mehr so Dschungelbäume abpflanzen. Un die haben ma noch net. Au. Dann halt net. Noch was halt anders. Hallo, darf ich bitte rauf? Danke. So, natürlich weiß ich gar nimmer, was ich letztes Mal gesagt hab, irgendwie am Schluss, weil's ganz normal is immer, dass ma nix weiß davon. Doch e Werkbank dabei, oder? Ja. No. Un e neie Axt hab ich uns aa mal gemacht. Nach circa 2000 Jahren mal. Dann fahren ma mal in die Richtung, oder? Ja. Ach, das sind die Schwarzeichen. Interessant, aber warum? Echt, is das so? Ach, das is e Kürbis. Schee weit weg bleiben. Immer schee weit weg bleiben. im Prinzip gar net so weit weg von uns. Oh, a Wal, wie schee. Mit Musik aa voll grad passt. Do möcht ich eigentlich gar nix sagen. Ja, und zusätzlich kommt halt aa noch was Neies auf eich zu. Das wird wahrscheinlich täglich kommen, weil do werd ich noch 100 Jahr dran hängen an dem Spiel. Aber das verrat ich eich noch net, was das is. Weil sonst wär's halt dann aa schon langweilig, wenn ich eich schon sagen tät, wo das is. Oder was das is. Aber wir müssen uns unbedingt e Kopie von dem Kompass machen. Das is mir grad mal aufgefallen. Kopie. Muss ma en Block herlegen, dass ich mir mal die Sachen mal aufschreiben kann. Es gibt ja das mal. Das is direkt da. Brutal. Berg. Berg mit Bäumen. Oh, ich hoff, dass es net zu dunkel wird für eich. Aber ich hab noch mal Fackeln dabei, gell? Da hab ich kurz weggemessen. Da möcht ich gern hin, dankeschön. Ich such eigentlich bloß nach Lava, aber okay. Weg von dem seichten Gewässer. Irgendwie wird die Musik immer leiser, meines Erachtens. Nein, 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 nein. Ich such eigentlich bloß Lava, aber okay. Okay. Es flackert mir. Das is so angenehmer, tät ich mal sagen. Ich do net da. Ich such doch bloß Lava. Sonst, wenn du Lava suchst, hast du es alle 5 Meter und dann, wenn du es wirklich brauchst, wenn du es net suchst, hast du es alle 5 Meter und wenn du es dann mal brauchst, dann findest du es net. Und na, der eine Lavafall hinter unserm Haus da, der bringt uns nix. Weil der nämlich bloß eine Quelle is und wir brauchen mal mehr Quellen. Du kannst aus einer Quelle net mehr machen, aa net aus zwei oder drei. Bei Lava bleibt es immer gleich. Und wenn's jetzt laggt, das liegt jetzt bloß daran, dass ich neu erstellen muss. Nicht verwundern. Fahren wir wieder außer da. Ich denk, da geht's irgendwie durch. So. Da is nirgends Lava. Gibt's ja net. Wovon is jetzt so hinten net wieder zu? Natürlich. Dass mer nur mehr außenrum fahren müssen. Das Spiel, das möcht uns ja verarschen irgendwie. Aber siehst wenigstens mal, was da so in der Nähe is. Aber Tropengebiet war mir irgendwie wichtiger als wie das ganze Zeug. Brauch Lava. Boah, jetzt laggt's wieder. Weltgenerierung. Da spinnt's wieder. Hä? Was is denn das? Nee. Nee. Geiler Scheiß. Ich sag dir, wenn du jetzt zerschellst da. Das war so klar. Wie geil is denn das bitte? Ich hoff, dass es jetzt net so laut is, das Ding. Jacarandablätter. Ja, Louisianamoos, das braucht ma unbedingt. Hab ich Char dabei? Ja. Das braucht ma unbedingt. Ich kann euch ja sagen, warum. Aber das zeig ich euch dann gleich. Da is sicher ein Bett drinnen. Ich muss mal kurz einen Eingang finden. Nee. Das is ein Eishaus. Das, wo schon halber geschmolzen is. Oder was? Was is denn da los? Ah. Warte mal. Optionen. Nochmal so. Sieht ma dann mehr? Nur ein bissel. Wie kommen wir da jetzt nach oben? Gibt's eindeutig eine obere Etage auch noch. Sieht ma ja. Ah. Hallo, Schaf. Ah ja. Jetzt schlafen wir erstmal da drin. Oh, geil. Oh, das is Glowstone. Klar. Man wacht erstmal draußen auf, in der Kälte. Oh, das is Glowstone. Oh, den müsst ma fast mitnehmen. Das war so klar. Diamantspitzhacke. Yes! Können wir den anderen kopieren? Name Tag. Fäden. Is das grad? Ah. Ich denk, da is was Cooles drin gewesen, aber okay. Was is da drin? Oh, Chili, Karamelleis. Oh, Pistazieneis. Oh, Erdbeersmoothie. Die können wir auch gleich mitnehmen. Braucht ma sowieso. Was is denn das? Ich glaub, Fisch. Ein Zypressensetzling, aha. Schleimball. Steak. Wie geil. Aber die braucht ma eigentlich net, gell? Aber nehmen wir einfach mal mit. Die können wir sowieso nicht mitnehmen. Is da noch was? Nö. Da is nix mehr. Aber der Teppich. Den nehmen wir mit. Oh, das hat nur noch Glowstone. Gut für mich. Jawohl. So, Glowstone haben wir auch.